Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün oktâbrniñ 29-ı, bazarertesi künü. Sabadan başlap Rusiye ücretli askerleri Donbassta üç kere tınçlıq rejimini bozdı. Episi atışlar Azaq yanında edi. Bunı Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Dmıtro Gutsulâk haber etti. Çırmalıq boyu ateş qurşunatqıçlarından alıp barıldı ve Vodâne ve Lebedinskede bombaatqıç qullanıldı. Ukraina arbiyleri arasında elâk olğanlar yoq, tünevin cebede bir ukrain yaralandı. Ateş 19 kere açıldı. Üç kere Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ qullanıldı, ateş astında Krımske ve Gnutovo edi. İstihbaratnıñ malümatına köre, işğalciler isyancılar bölüklerini tekmiley. Komandovaniye rossiyskih okkupatsiynih viysk Rusiye işğalci ordunıñ idareciligi birleşken bölgelerni Rusiyeden kelme daim hızmette olğan ve Ulu Don ordusı dep adlandırılğan mahsus gruppalarnıñ askerlerinen tolduralar. Bunen beraberlikte ögdeki bölgelerge tayin etmekten ögüne bütün namzetler Rusiye idmancılarınen teşkerileler ve yerli sakinlernen munasebet qurulış talimatını alalar. Moskva ve Peterburgda siyasiy mabüslerge bağışlanğan aktsiya vaqtında 60-qa yaqın adam yaqalanıldı. Bu aqta OVD-İnfo mustaqil uquq qoruyıcı media leyhası haber ete. Aktsiya Bizim ve siziñ balalarıñız içün şiarı ile keçti. Aktsiyanı Novoye veliçiye ve Seti dep adlandırılğan davası iştirakçileriniñ ana-babaları teşkil etti. Ana-babalar balalarınıñ qanunsız taqip etilüvini toqtatmaq talap ete ediler. Olarnı FSB hadimleri ekstremistik faaliyetinde ve terrorcılıqta vesveseley. Aktsiya iştirakçileri akimiyetni polis teşkilâtlarğa qoşulıp, kendi genç adamlarını qanunsız areketlerge ettirgeninde qabaatlay. Gürcistan prezidenti saylavlarınıñ ekinci turında saylanılacaq. Keçenleri, ilk malümatqa köre, prezident namzetlerinden iç birisi reylerniñ 50 faizini toplamadı. Prezident namzeti eki sabıq tış işler nazirinden saylanılacaq, Salome Zurabişvili ve Grigol Vaşadze. Olar prezident Mihail Saakaşvili olğanında Gürcistan Tış işler nazirligini riayet etken ediler. Namzetlerniñ ekisi de Avropa Birligi ve NATO ile yaqınlaşuvınıñ tarafdarları. Prezident halq tarafından soñki sefer saylanıla. Bir yıl evel parlament yañı Anayasanı qabul etken edi, oña köre Gürcistan parlament cumhuriyeti oldı. 2024 senesi keçirilecek saylavlarda prezidentni saylav kollegiya tayinleycek. Kollegiya 150 mebüs ve 150 yerli akimiyet temsilcilerinden ibaret olacaq. Aynı zamanda prezident salâhiyetleri azlaşacaq. Going to win these elections in the second tour. Biz saylavlarnıñ ekinci turında ğalip olmaq azırlanamız. Endi birinci turın neticeleri biz içün ğalebedir, demek mümkün. I want to say that I'm very happy with the results. E, men neticelerden memnünim. Bu aman-aman beklegenimiz. Biz saylav komissiyadan soñki raqamlarını bekleymiz ve o vaqıt bayram etecekmiz. İndoneziyada Boeing 737 Max uçağı qazağa oğradı. Uçaqta 189 adam buluna edi. Uçaq Cakartadan Pangkal Pinang şeerine uça edi. Uçuştan 13 daqqadan soñra ortadan yoq oldı. Ukraina Tış işler nazirligi uçaqta ukrainler olmağanını bildirdi. Tafsilâtlıca levhamızda. Lion Air ava şirketiniñ Boeing 737 Max Cakarta ava limanından yerli vaqıt boyunca saba saat altı buçuqta uçıp ketti. Bu memleket içindeki uçuş edi. Pangkal Pinang şeerine yol tuta edi. 6-nı 32 daqqa keçkende uçaq 1,5 kilometr yükseklikte edi. Soñra uçaq keskin tarzda enip başladı. 6-nı 33 daqqa keçkende uçaq ile bağ üzüldi. Cakarta ava limanındaki buksirde uçaq tutaşqanı ve deñizge tüşkenini körmek mümkün oldı. Qaza yerine acele sürette qurtarıcılar yollanıldı. Biz elâk olğanlarnıñ cesetlerini qıdıramız. Bir qaç kimlik şeadetnamesi, pasport, aydavcı şeadetnamesi, sağlıq sigortası ve bank kartalarını taptıq. Bizge ordu ve polisler 150 adam yardım ete. Daa bu qadar qurtarıcı hızmetlerinden. Qaza yerinde deñizden uçaq parçaları ve neft lekisi körünmekte. Qaza yerine qurtarıcılar ve dayverlerni yiberdik, olar qara qutunı qıdıralar. Ümüt etem ki, onı tapıp, qaza sebeplerini ögrenip olurmız. Uçaq qazasınıñ sebepleri daa belli degil. Lion Air ava şirketinde uçaq tamamınen uçuşlarğa yarağan edi. O, bu seneniñ avgust ayından berli qullanuvında edi. Bundan ögündeki Baliden Cakartağa uçuşta uçaqnen kerçekten de tehnikiy problemalar bar edi, amma biz yetişmemezliklerni yoq ettik ve bu sefer uçaq bütünley uçuşqa azır edi. Lion Air ava şirketi Cenüp-Şarq Aziyanıñ eñ iri hususiy ava taşıyıcısı. Bu şirketniñ uçaqları yedi kere qazalarğa oğrağan edi. 2007 senesi bu ava şirketiniñ Boingi Bali yanında qazağa oğrağan soñ Avropa Birligi Lion Air ava şirketine Avropanıñ ava boşluğında uçmaq yasaq etken edi. 2016 senesi ise sıñırlavlar lâğu etilgen edi. Donbasstaki cenkte iştirak etken askerlerinden ibaret olğan ukrain taqımı Amerika Birleşken Devletlerindeki 43-nci Vaşington deñiz quvetleri marafonında muvafaqiyetnen iştirak etti. Marafon tünevin Vaşingtonda olıp keçti, dört ukrain on kilometr mesafeni keçti, daa dörtü, 42 kilometr. Eki mesafede de çapuv aynı zamanda, amma çeşit yerlerde keçti. Qısqa mesafedeki çapuv Amerika Birleşken Devletleriniñ Kongressi yanında, uzun mesafede çapuv, Arlingtonda Pengton yanında oldı, finiş İvo-Dzima abidesi yanında edi. Amerika Birleşken Devletleriniñ Deñiz quvetleri marafonı 1976 senesinden başlap er sene oktâbrniñ soñunda keçirile. Onıñ esas maqsadı, Vatan imayecilerine diqqat etmek. Ukrain taqımı bu marafonda üçünci kere iştirak etti. Було дуже тяжко. Pek ağır edi, ayaqlarım tutuldı ve 21-nci kilometrden soñ men finişke yetmek içün küreştim. Daa güzel netice istedim, amma finişkenime yetkenim içün de şükür. Perşih pyat kilometriv klasno. Birinci beş kilometr mükemmel, beşten soñ ağırca. Yedi kilometrden soñ ise pek ağır edi. Bar kimden örnek almaq, balalar 42 kilometr çaptılar, maşallah, men ayrette qaldım. Ukraina ve Amerika Birleşken Devletleri arasındaki munasebetler yañı eñ yüksek işbirlik seviyesinde oldı. Memleketler arasında 2018 senesi ticaret donumı aman eki buçuq milliard dollar oldı, aynı zamanda Birleşken Devletlerine yapılğan ihrac 32 fayızğa arttı. Bu aqta baş nazirniñ birinci muavini Stepan Kubev Amerika iş adamlarınen körüşüv vaqtında haber etti. Amerika Birleşken Devletleriniñ Sertifikatlı ticaret komissiyası Ukrainada ilk sefer. Missiya 12 Amerika şirketinden ibaret, olarnıñ arasında mudafaa silânıñ, neftli-gazlı sanayı içün aletleri ve çiftçilik sektorı istisalcıları. Mı zrobılı na sögodni analiz. Bugünde işlenüv, yañartuv ve ortaq istisal kibi saalarda yañı fırsatlarnıñ ve küçlü yatırımlarnıñ talilini yaptıq. Böyle kibi büyük şirketlerniñ körüşüvi kerçek islâatlarnıñ köstergiçi, Ukrainadaki kerçek deñişmelerniñ köstergiçi. Missiyanıñ ziyareti bu müsbet bir işarettir. Bu, Amerika-Ukraina ticariy munasebetlerini küçlüce olğanını köstere ve bunıñ ile Ukraina doğru yönelişte areket etkenini köstere. Ukrainler içün esas prioritetlerinden birisi bu Avropa Birligi ve NATO ile işbirlik. Putin efendiden eñ eyi qorçalav bu küçlü iqtisat ve yañı kirişim leyhaları. Amma bunıñ ile daa infraterkipniñ esas saalarında ve energetika qoşma islâatlarınıñ keçirilüvi kerek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.